Nwng chakiri maya bo nini dol chakiri mankha hwnkhe nini bwkha bwswk tongthok nwng nainai la. Tobo nini dol nono pogwi phano thangthok, tobo nwng borokno help khaina ta pokdi. Je borok poknai salsa nono muitu mannai bo. Ulo thwiya salai bo nono muitu mannai. Aboni bagwino bo borok hamya ang bono help khaiya rok wngthok. Good morning सभी को and phung kaham jotono no. आज का जो टॉपिक है, जो आंसर की आउट हुआ है SSC GD का, तो इसके बारे में आज कुछ बोलने जाता हूँ। और ये मैं सिर्फ त्रिपुरा के लिए बोलेगा, सबका सब स्टेट के लिए नहीं बोल सकते, क्योंकि मैं अभी फिलहाल सिर्फ त्रिपुरा के लिए बोलेगा, क्योंकि बाहर का स्टेट बहुत high cut off भी जाते हैं, तो इतना आइडिया भी नहीं है मेरा। और अगर आप बाहर का आदमी देख रहे हैं तो अभी भी ये चैनल छोड़ के जा सकते हैं, क्योंकि मैं बाहर का स्टेट के लिए नहीं बोलने जा रहा है। और ये बोलने से पहले, मतलब स्टार्ट करने से पहले आप लोग को बोल देता हूँ, ये आप जो मैं बोलने जा रहा हूँ, मेरा खुद का लैंग्वेज से बोलने जा रहा हूँ। So let's go, phaidi, sana muchungo. Norok mark kwbang da man tong, kom da man tong, bwkha ta baidi. Tamo khe norok je kosto khaimani, je norok try khaimani, o mark no nukna. Norok mark bwswk phaikha, bwswk phaiya. Norokno to je ani sinijak rokno to agini saka, kisa kaham khe pordi, hai khai khaidi hinwi. Question to same no phainai. Maybe reasoning rok kisa change wngmano. Hingke GK ni je systematic rok same no, but question bo change wngnai ta. Current affair rok bo boro same same phainai, but related no phaio, mane omo hai topic no bisi phaio, norok nugwi mankha exam. So exam ni kokno chwng saliya, chwng direct thanai nokni answer key bwswk phaikha, mark bwswk phaikha. So Tripura o ang onek no tongthogo tabuk nugwi, ang tabuk Tripura o onek challenge wngkha, onek challenge phaikha. Agi rogo nang nai naidi 50 rok se mark, 40 rok bai se chakiri mano, but this time to norok ta sadi je aswk mai, aswk mark bai chakiri mano hinwi. Hingke haiphano ang nono sana muchungo je 50 plus mark tongnai buini kokno ta khnadi, 45 phano tongthu nongni mark, plus oro normalization bo phainai nongni mark. Bari mano, komi mano, omo to kunu sure kwrwi SSC ni to. Hingke amoni bagwi ang nono sana muchungo, nongni 60 mark, 50 mark, 45, 40 khaijaknani chengsidi. Hingke nongni jekunu nok sak sak saimano ani medical o omo hai je komjor, ang mo medical o fail wngmano, hingke counseling doctor check up khai tongdi. Tang hingke nong mo bisi time rijak glak. Norok jora manglak bisi, omo dori dori tlangjak ano mo chakri. Norok khachikna aswk time manglak. Final result phaiya no, final result ni pore 1 month se nanglak nai nongni physical ni bagwi, physical medical ni bagwi admit card manpai no. Norok to ani to channel kwtal norok bisas khaiya phano mano. Mane do bini mo hai. Naidi norok, mane, sana muchung ya aswk, mane, 100% hai hai hinai. Norok bisas khai choli kha hwnkhe ba norok kaham wngnai. Khasi kha hwnkhe norok bai kaham wngnai. Khasi ya tongkha norok aphuru, ang tei kisa ni bagwi se ang fail wng sio. Tei 1 minute ni bagwi se fail wng sio. 1 minute kunu ya, 1 minute nang jorsino je tangni simi nang practice khaikha hwnkhe nang jesi phano weak wngtho. Nang haino pass wng thanai. Nang jesi weak, running khaimaya, kunu khaimaya, hwnphano weak wng thanai. Hwnkhe nongno tabuk kebo motivate khainai tonglak, mane kebo logi twinai tonglak. Baksa baksa tongkho para bisingo logi maya khasingnani. Chakiri khaina hwnkhe buino logi manglak. Chakiri khaina hwnkhe buino logi manglak. Nwng chakiri khaiphuru bo nwng bui bai tong manglak. Tong manglak mane tong mano mane nini dol bai nwng ek logi khe ma tonglak. Aboni bagwi nwng fauji khaina muchung kha hwnkhe tabukni simino saichung tongna try khaidi, hwnkha hwnkhe saichungno je jaga phano thana bagwi try khaidi. Nwng saichung saichung thana nangnai ayang oyang, saichung saichung no kam samung khai nangnai. Nwng duty khai bolo nwng kwnwi da khaina ba saichung ba khainai bole. Tei fauji paikha mane nwng saichung no. Saichung no ma tongnai, saichung ma khainai. Aboni bagwi ang nono sana muchungo. Buini dolno ta naisingdi, nini mark phaikha nwng saimankha nini mark bwswk. Khasingna start khaisi. Tini kisa thubo na, khana khasi siwa na. Khwna phungo phung khe khai siwano, tini thu siwano hinwi uansuk hwnkhe khwna le tei phailiya. Khwna khwna thang sinai. Omo norok niji niji pha uansuk nai di. Omo hai ya. Hwnkhe ta khadi di no, tini khwna hinwi kemni bagwi din naising tongya. Start khai sidi norok, phasing norok, running khai norok. Tamo khe chwng bo kaisa norokno chakri ma mano hai chwng bo tongthogo hamjago, tamo khe chini Tiprasa rok haino tongmani salai baksa baksa drugs chao hai chao omo salai le defense o job khaima to kham le. Wngkha hai chwng norok saja chwng bai phano kwlai mano, hwnkhe thansa tong mano. Chwng bai chwng bo chajago, chwng bai Tiprasa ni Tiprasa, like, Tripura ni borok. Jesa phano wngthok, Tiprasa wngthok, wansa wngthok, jesa phano wngthok, Tripura bai Tripura hai tei kisa attach wngo ta. Chaya diba omo, tabuk foji o kebo nwng Debbarma, nwng wansa, andro hwnwi kwrwi jotono ek logi ma tongo, hwnkhe aboni bagwi Tripura ni borok mang hwnkhe se wngo. Hwnkhe ta hwnkhe nini seat bo kebo nai maya, nini ST seat, nini OBC, general, je mamani omono, hwnkhe omo hai chakri rok kwlai tei norok manglak. Tripura ni chakri rok naising tongkha hwnkhe norok bura wng painai. Hwnkhe omo hai job, 1 bosor bai se nwng chakri man thango, omo hai chakri to tongba. 1 bosor bai chakri man thana khe norok chajakya diba. Omo hai nang nono sana muchungo. Omo hai chance tei phaiglak. Onek borok mark kaham kaham running bo fail wng thango. Tangwi borok first time se uansuk, "Is, ang khachik maya, hai khai maya." 5 kilometer rok kunu kok ya. Phungo nwng first o, first dino ta khachik di aswk. Nwng khachik maya hwnkhe. First nwng 1 kilometer no khachik di. Nangkhe 1 kilometer phano khachik maya hwnkhe him di 1 kilometer. 1 kilometer himkha. Nwng khachik nani aphuru phano nini oro phan kwrwi kho hwnkhe 2 kilometer himjabo di. 3 kilometer himdi, 4 kilometer himdi, 5 kilometer himdi. Nwng omono jora to goma tong bole nini, omo 1 sapta nwng daily regular khai tongdi. Hwnkhe omo nwng 1 sapta khai hwnkhe apore teisa 1 kilometer khachik di. Teisa kisa rest khai di, exercise kaham khe khai di. 1 kilometer khachik khachik 2 kilometer khachik try khai di, 3 kilometer khachik khai di. A tabuk khe nwng puila o khe nwng time ta naisik di. Khachik tong 5 kilometer. Hwnkhe aste, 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 nwng 5 kilometer. Buphuru aram khe 22-21 minute o pai thangno nwng nijini sai manglak. Tobo nijini sak sakno ang maya hinwi ta uansuk nwng mano, nwng manwi nwng jotono khai mano. Nwng borokni achai maya da tongba mano. Tamo khe chini borok kebo wngkha swkang tongo, kebo wngkha puila, mane last o, mane twrwk twrwk rwngnai tongo baksa, baksa ni khai phatsa nungma bai no rwng thango eba phan tongnai borok wngwi thango. Omono maya hwnma kwrwi, maya hwnma kwrwi mane maya hwnma bo tongo, but omo ya ta, physical logo hwnkhe mano. Pora no saya, pora bo mano, pori khe hwnkhe jotono mano. Abono teibo mane like, onek hardcore thana hwnkhe omo khe maya wngkha. Omoni bagwi ang nono sana muchungo. Khachik sidi aswkno ang nono sanai. Ang kaisa Tripura ni borok no ang nono kebni bwkhano dukho nukna muchungya. Jephuru running fail wngo norok onek dukho wng thango. Mai chai maya wngna 1-2-3 din. Totra chai mai laiya. Tei kisa khachik khe chakhamu. Hwnkhe norok tabuk nugwi tongo, tabuk ni simi se norok khachik ya hwnkhe. Kaphuru kabui tamo lab, dukho wngwi tamo lab. Aboni bagwi ang nono sao, please. Tei bar bar kamna tamo muchung sidi norok. Mark kaham rok ang nono sana muchungo. Norok aswk mark kaham kaham taklai nai di Tripura o. Tripura o mark bwswk phaijak ang takhuk jora naini mani 135 suru tongo. Hwnkhe naita bwswk challenge mane bwswk try khaikha bo. Hwnkhe hai phano borok baksa baksa pora o wngo ang khachik maya hinwi uansugo. Tamo nwng khachik maya tongna sa, khachik mano. Nwng khachik maya se hinya, khachik mano. Aboni bagwi nini mark nwng aswk kosto khaimani, please try khaidi. Jeswk phano ma nangthu norok, kebni bwkha ta baithu. Je manwi rok, je pass wngnai rok jotono ma nangthu. Ani nongni bagwi aswkno surimung. Norok ma nangthu, norok mankhai chwngbo khusi wngo. Tiprasa bai Tiprasa chakri mankhai Tripura o teibo hamkrai wngnai, development bo wngnai. Hwnkhe tabuk nwng kaisa kaisa para rogo thangnai di, chakri khaya, lama hamya, borok porinani subida kwrwi. Amtwi borok kwrwi diba onek tongo, subida kwrwi, subida maya. Hwnkhe amtwi borok rok borokno bo nok dolrokno help khaina naidi. Jete borok saimaya borok, konao tongphano borok ma poriya ni se, kintu pori tongo borok school, school o thango porio, borok saimaya ma apply khaina rok, borokno bo sadi, nok dolrokno help khaidi. Buino help khaikhe nijini life o success wngnai, nijini life o kaham wngnai. Buini ukulok hamya bo ta sadi, buino hamya khaina ta nai. Jeswk buino chubao, life o nwng jeswk phano zero wngthok. Nwng chakiri maya bo nwng buino chubama tongkha khe nwng salsa kaham wngnai, nini life success wngnai. Nai naidi. Ang nono tei kaisa kok sasina. Paithago, painai kha ani kok aswkno. Nwng jephuru chana nai tongo, chaya karwi buino chari naidi. Nini bwkha bwswk tongthok. Mo haino. Nwng maya karwi buino manthu, buino manna bagwi chubadi, help khaidi, nini bwkha bahai wngnai. Nwng chakiri maya bo nini dol chakiri ma hwnkhe nini bwkha bwswk tongthok nang nai naila. Tobo nini dol nono pogwi phano thangthok, tobo nwng borokno help khaina ta pogdi. Je borok poknai salsa nono muitu mannai bo, ulo thwiya sanai bo nono muitu mannai. Aboni bagwino bo borok hamya bono help khaiya rok hinwi ta uansukdi. Help khailaidi. Dolno help khaikha hwnkhe se dolrok teibo kuchugo kanai. Niche wngya bo buino wngna naidi. Hwnkhe se kaham wnglainai. Aswkno khulumkha, hambai. Aswk khalogwi ani video naima tongkha hwnkhe, eba nai tongkha hwnkhe ang nono hambai yapharo. Norok kaisa kainwi kok sama baino bujikha na. Bwskango teibo kok sanai nokna ang. Teibo tongkho nokni running tips rok kisa riwano norokno jodi norok nangya ani oro koijona naini, 10 jona phano views wngthok kok kwrwi. Tamo hwnkhe interest borok hwnkhe sure ani bo channel mane ani kokno khwnai nainai bo. Aswkno. Hambai.